Zo Patrick Dréan, zo ganet i Brer, tal un alre, hag i chom varnañ in Orient. Un saint ba yann de l'arrecteur aze un tam hag a gamdro en ankeub, ur livre ur livre brudet a-walc'h skrivet gant Loezherieu a ziar ur Bruxelles Poarzek. Ha saint ba ya ni zo war war ur prantad aze 2018 on war i komz a-ziàr ar brezel-se, marse ar lec'h vo komzet bihanoc'h a nous. Ha neuze ba 'm eus choajet ur pennad devezañ quoi, juste un distro quoi d'ur gêr quoi. Gwirionez de jouer kañvle tout à fait car un dra-se bas où e paset ir blez nandekañ nandek. Glevoù. Poar a viz Huavrer Nandekant Nandek. Hiziv e Tigweam e Saint-Pierre-des-Corps. Ur retangar e-lec'h ma kavan tud da gannet un dra bennak demp. Un tasad soubenn duemm a gaser demp ha goude un tasad gwin ruz. Tenaouad a ran ur pegadaj bara en hor soubenn ha vad a ra demp. E-pad ma omp e tebren e ter da lâret tem e vo ret didreñañ ha monet àr-droed da gemer un tren arall da dour. Ur c'harr-klev bennak hon eus da redek dre ur parkevier e-kreiz an noz, ur pakadeù a skourr-dorem pe didan hon digazal. Touilherer ha bleizerer eus sav e-mesk ur re vev. Hep ne vehemp savetoc'h, pe deduiñ maret monet, mar vennant tostaat d'ur gêr. Ge Hilaire a Boen, goude bout luiet hon diwar oc'hpenn ur wer, doc'h ur leuzeu hag un orsal e tigoueamp e gar Tours. Un euriad gortadenn hor bo. Un tren sivil iam. Selleu rous daol ganeomp un dud disoudard eus e gortoz an tren. Selleu hag e seblant lâret Perak ne dez ket lazhet ur re-mañ neuze ? Ha ni hag e grede ne veze ket bet hanter anezhañ hag e veze bet gwraet tem un digemer e veze gwraet du arall d'ur gouroned ? Siwazh, bremañ e komprenamp e omp en hent. Ha pa zigouezh un tren, pep unan e fard a-barr, eñ gortoz ken, hag en ur ober hent a-gleiz hag a-zieub get he bikol pakadeù. De Hilaire emañ krapout he vagonioù marc'hadourel, en o sav, re ral he vagonioù em dor na fenestr. Eürus war en em gava ma peularier demp e yemp bet un Naoned hep chañch vagon. Siwazh, e Saumur e reer demp dichenn arre, nemet soudarded un train des équipages. Err a ra en-dro ha yen eo un avel. Monet a ran da c'hortoz an tren hag eus ul degouezhel àr-dro div eur ar war-viten. D'ur gobanenn savet e'it ar soudarded ha lec'h ma yeus tan. Bep a dasad kafe servijer demp. Pec'hed n'en dez ket tuemp, kar bec'h hon eus e tiwenn d'hor un anoued. Deus ziv eur e tigouezh hon tren. Klosoc'h eo eget ar re en deus hon douget betek bremañ. Met start omp eno ha lec'h da aze n'en deus ket. Lan eo a dud disoudard. Paraviz demp e welan un Italianez get he merc'hed. Kousket eo houmañ àr-dro kein he mamm. He fenn ar skoe ur soudard hag ur ziroc'h ken ne gorn ur c'hombod ganto. Morgousket a ra-ni ivez, a-daol-ev, hag àr-dro peder eur hanter e tigouezhamp e gar un Naoned. Amañ e kavan soudarded gant skritelloù d'hor postel-koad hag ur verch da bep unan e per tachad emañ e lec'h d'en em dolpenn. Emberr e yan dre ruioù ur gêr kousket, lan a aer teuet, Betek soudard-ti Bugeaud. Daou soudard hag ur c'hreisteiz zo karget d'hon digemer. Anat er bed atav a ofiserion nag a eil-ofiserion. Servij ur reer demp, deu dasad kafe tuemp de bep unan anemp, get chardrined e Bristol, get bep a damm bara. Goude bout predet e tiskouer demp hor gweleioù soudard. Betek seiz eur e ellimp dishuer. Neuze e teuy ur geginerion da gas hor c'hafe demp d'hor gweleioù. Duellaat a ra hon traoù. Ha ni d'en em astenn. Met ur c'housked n'en da ket. Re ernet omp. Ha trouzioù kêr tihun e bara dorem a gousket. De eur e tigouer ur skrivagnerion karget d'hon disoudardenn. Founañ bet cher an traoù gete, dre m'emañ tro-ha-tro d'un hevelep taol, hag Ian hemp koll amzer hag unan d'un arall get hor papirioù. E-korf un euriad e omp prest da vonet a-raok. Deusto d'un hiraer em eus da zigoueriañ Jen, ne hellan monet en tren en-dro hep bout debret un dra bennak. Ne harzan ket gant an oad. Setu tostet RT ma tiwallan a zebrein hag a evet evit parañ da vonet re stank da doull dor ur vagon. Monet a ran àr un dro get ur serjant arall en doe karg ganin hag ur vagoniad da zebriñ hor merenn en ur preti lec'h ma on servijet hag ur gwellañ. Goude pred oc'h bet war a-walc'h d'ober un dro dre gêr. Met lakaat hon treid er-maez ne fiamp ket. Glav a ra a-boullad. Da deir eur emañ deuet d'em zrein monet kuit, met emañ peder eur hanter ha peuzigouer. Tiwele ha peuzichennan en Oriant. Monet a ran en tiwelded Dre un hent-teul em eus darempredet keur lies, gwechall, ha pe oan krannbaotr er skol en Oriant. Devezhatoc'h ha pe yen a-raok un deiz, get bernioù legumaj pe frer ar meufen da varc'had an Oriant. Ha goude ha pe vezen e vonet da bredeg karantez Brer hag ar brezhoneg dre barrezioù Bro-Gwened. Holl an traoù-se e seblanteint bout traoù hag ur vuhez arall em behe bivet kent a-raok bout marv ur wech. En desped tein e krap un darev d'am daoulagad e soñjal er vuhez dremenet-se hag eus a un taolennoù anezhi da eilpennañ em c'houn èl ma ra gant un avel gouiañ, un del dindan ur c'hwedell diveliet. Etre ur vuhez-se hag houmañ emañ Fogel ur brezel gant he lousteuri, he fank hag he oued. Bivet 'm eus a-barh e-pad poar vloaz hanter, àr un dro gant mil ha mil eur a re all, tonket d'un diover, d'ur spont ha d'ur marv. Perak n'en don ket bet me diskaret èl kement a re all ? Ha ne vehe ket oant Doue ma tisorc'hen get ur boem em boa boulc'het a-raok ar brezel ? Lec'h 'm eus da gredenn on bet gouarnet evit peurachiv ur labour hag a zo, marse, talvoudusoc'h eget ne seblant d'an dud. Doue hepken ne anav an dezoned hag a ra an em benveger e volonté. Krog a raint enta arre im arre. Ha pe sellañ nameit doc'h ur vuhez lezet ganin e teulian mil benor da Zoue evit bout man gouarnet yar ha divagn Deus tout ur perzh oberetenn gouzañv. War an vo, dijabein ma c'houn a soñj un deiz hag un nozerieu spontus am eus bivet, ne hellen ket. Na meum buhez hag e vo da gomañs en-dro, ha me 40 vloaz, 'meus hi goulet, ha diragon Un deuzoned ken tiwel èl un noz geran a-barh bremañ. Na mem bro, petra vo anezhi àr-lerc'h ur reverdi-mañ ? Gwedet eo muioc'h eget biskoazh. Divreon e keit, muioc'h eget Biskoazh. Ne dechet e stad ar wellaat marc'had. Nag an oberoù brezhonek kouezhet a-blat. Kement a labour hor bo d'hor adsevel èl m'hor boa bet d'hor lakaat àr-sav. Muioc'h marse. Ha kement anezhe zo diskaret aveit mat. Get seul paz ur ran àr hent ur gêr e sav diragon ur soñjenn diskonfortus bennak. Èl ma strink fank un hent da strakeiñ man divhar. Ne chom ganin ken gwanag nemet un hini 'm eus bet bepred em ampertiz hag he harp un aotrou-Doue. Ur retantud a gavan e tremen d'hor koste pont un yen-houarn eus o brezhoneg gete. Vad ur radenn klevet gwer ma bro, biv atav, e tasonein a-dreist ur skorf hag en deus douget setu poarzhek anvle bageu ur c'hetañ brezhonegerion é tonet a Vreizh-Veur. Àr-dro nav eur hanter e skoan àr zor ma zi. Kousket eo an holl. Amzer da zigor-den hag e sterdan int divrec'h, ur re n'em eus ket gwelet a-c'houde miz eizh naontek poarzhek. Hiziv emañ ur bemp a viz Gouavrer 1919.